una piccola ricerca recentemente e adesso, in questo video, vi espongo le frasi più famose dette dai genitori veneti. Fa l'ometo, ara che te taio i viveri. Questo no xe un albergo. Co tuti i schei che gavemo speso par farte studiar, prega Dio che no te ciapa. Deso ciamo to pare. Xe parfin pecà voerte ben. Deso tiro fora a savata. Ara che verzo el caseto dei sciafoni. Mastega ben. Vestìo cusì te me par un singano. Come che te go fato, te desfo. Xe mejo che ti scampi co tute e to gambe. Te pol pianzar anche in greco, no te o compro. Asa che i pie, no sta strasinarli. Ocio che te meto in coegio. Dai, di calcosa che te giro a testa. Prova a parlar se te ghè corajo. Vardame co te parlo. Ti xe inseminìo? Ti ga capìo cosa che te go dito? Avite e man. Ma i to amighi no ga na casa? Se no ti fosi me fio te gavarìa già copà. No sta corer che te vien fame. Vien su che ti te lavi. Ma i te ga batesà co l'acua dei folpi? Magna e tasi. Te ciapi un peadon che te sfio. Ve remengo ti e to pare. Che a putana de to mare che so mi. Te tiro na sciafa che el muro te ne dà n'altra. Ti xe tuto to pare. To santo a incarioa. Te mastego. E con questo concludiamo questo primo video. Ci vediamo presto con il prossimo, dove ne dirò altri.